ងឯឈ្មោះលោកលោកលៀកមានសំណួរដឹងថាចិត្តខឹងនាំឲ្យក្តៅតើមានធัวអ្វីដើម្បីរលត់ឲ្យឆាប់ត្រជាក់ទៅបើវាឆេះយូរហើយហ្នឹងវាមិនងាយបាត់ឈប់ត្រជាក់ទេតែហោដូចម៉ាស៊ីនវាឆេះយូរហើយអញ្ចឹងណាប្រលត់ភ្លាមគេដាក់កន្លែងហ្នឹងគេដាក់ថា don't touch កំប៉ាស់តប៉ះអាលៀកហើយដាក់ទឹកភ្លាមទៅហ្នឹងឈួលខ្ទុះក៏មានដែរណាអាដៃក្តៅមែនទេណាណាអញ្ចឹងបើមនុស្សកំពុងតែឆេវហ្នឹងឲ្យឈប់ខឹងភ្លាមហ្នឹងឆេះទាំងយើងឥឡូវប្រតិកម្មទាំងយើងឥឡូវមែនអត់ហ្នឹងកំពុងតែខឹងអូយកំណងណាងពេកអត់ធន់ខ្លះទៅសាច់អញកុំចេះមិនបងមកចឹងទៀតឥឡូវអានេះដូចម៉ាស៊ីនកំពុងតែវាក្តៅខ្លាំងយកទឹកត្រជាក់ឈឹកខ្ទុះបណ្ដោយដឹងហើយទឹកវាត្រជាក់ក៏ប៉ុន្តែដាក់ខ្លាំងពេកប្រតិកម្មឈួលមែនអត់មែនអត់ហើយធ្វើម៉េចឲ្យវាត្រជាក់ជាងកាស់ទុកឲ្យវាត្រជាក់ខ្លួនវាទៅមែនអត់ចង់ឲ្យវាត្រជាក់ភ្លាមហ្មិចប៉ុន្តែកុំបណ្ដោយវាកុំគំត្រួវាដែលយើងចិត្តតែខឹងខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅមកវាចិត្តតែគំត្រួវាគំត្រួថាអាហ្នឹងវាមិនមែនរឿងអាក្រក់ទេហើយចាត់ទុកថាអញត្រូវអញត្រូវយកអាហ្នឹងមកគំត្រួធ្វើអញហ្មងទិញហើយនឹងតែទិញទៀតអញអញអាហ្នឹងវាជាការគំត្រួមាននេះហ្នឹងវាប៉ោងវាប៉ោងដូចហ៊ីងអញ្ចឹងហ៊ីងនេះវាស្មានតែខ្លួនវាធំឃើញពោះមកវាអត់រត់ទេវាពីខំប៉ោងគេវាស្មានខ្លួនវាធំហ៎ដល់ពេលលុបអញ្ចឹងទៅវាឃើញអាគឺអ៊ីងខ្លួនវាអញ្ចឹងហ៎មានអីងាប់យល់ទេហ្នឹងហើយដូចកពតចឹងដែលស្គាល់កពតឯងកពតបើវាកំប៉ោងវាហែលឿនតែហ៊ានប៉ោងទៅមុខនេះរួចនៅក្នុងឯងមនុស្សយើងនៅពេលដែលឆាវឆាវចរិតបញ្ចេញអាចរិតចង្ងេងចង្ងាងមកហ្នឹងចប់ត្រឹមប៉ុណ្្នឹងឯងរកកផែលរឿងអាខឹងច្រឡោតហ្នឹងហេតុដែលនាំឲ្យខឹងហ្នឹងមាន10រឿងមិនចឹងឯងឲ្យកើតអាធាតណាឲ្យកើតការព្យាបាទឲ្យកើតការគុំគួនឲ្យការកើតខខឹងហ្នឹងណែមាន10ទាំងអស់ហ្នឹងយូរប្រភពវាសិនប្រភពនាំឲ្យកើតទៅវាអញ្ចឹងមែនអត់យើងនៅស្ងៀមស្ងៀមទេនឹកឃើញរឿងអ្នកណាមួយធ្លាប់ជេរយើងធ្លាប់ធ្វើអំពើមិនជាប្រយោជន៍ដល់យើងពីមុនមកខឹងហ៎ឈប់ខឹងយូរហើយណាខានឃើញមុខណាគាត់នឹងធ្លាប់ជេរអញពីមុនទោះបីជារឿងស្ងប់ហើយក៏ដោយប៉ិនឃើញមុខនឹងម្ដងទៀតស្អប់អត់ថាមកកឋិននេះតែមកជ្រះថ្លាចុះឡើងចុះឡើងផែនដីជើងអៀតមកជួតតប៉ិនឹងទៀតខឹងទៀតមួយទៀតកំពុងឃើញគេកំពុងតែធ្វើអ្វីដែលមិនជាប្រយោជន៍ដល់យើងក៏គិតថាអូគេមានបែបមានអញទៀតកាត់ចិត្តខឹងទៀតគេណាមួយទៀតមើលស្រួលតែគាត់នឹងកំពុងតែរោគល្បិចបោកអញឬក៏ធ្វើអាក្រក់ដល់អញអាហ្នឹងក៏នាំឲ្យកើតសេចក្តីខឹងក្រោធដែរអាហ្នឹងសម្រាប់ខ្លួនឯងសម្រាប់ខ្លួនឯងមួយទៀតសម្រាប់ខ្លួនញាតដែលយើងស្រឡាញ់ឬក៏របស់ណាដែលយើងស្រឡាញ់ណាទីហោថាណានេះបានបៀតបៀនដល់មនុស្សដែលអញស្រឡាញ់ស្រឡាញ់អ្នកណាគេបៀតបៀនអ្នកនឹងខឹងអត់ប៉ះខ្លួនទេប៉ុន្តែវាប៉ះមនុស្សដែលយើងស្រឡាញ់រឿងណារឿងយើងសិក្សាពុទ្ធហ្នឹងកុំអោយថាព្រោះតែរឿងត្រូវយករឿងហ្នឹងមកដាក់ខ្លួនយើងផងដូចជាមេកន្តយាហ្នឹងជួលមនុស្សមកក្រុងកោសាំងពីហ្នឹងសិតតពួកអ្នកលេងអោយចាំជេរព្រះអង្គព្រះអង្គទៅច្រកណាក៏ជេរអត្តងោលអាស្អីអាស្អីចឹងទៅណាជេរឡើងព្រះអនន្តទ្រាំអត់បានណាហើយព្រះអនន្តជាសោតាបណ្ឌបុគ្គលញញើមើលកម្រិតសោតាបណ្ឌបុគ្គលទ្រាំអត់បានដែរណាណាអនន្តលោកថាអើយបើថាជេរខ្ញុំព្រះអង្គទៅវាមិនអីទេជេរព្រះអង្គជុំព្រះអង្គពិបាកហើយព្រះអនន្តបបួលព្រះអង្គរត់តាដល់ព្រះអង្គរត់ព្រះអង្គសួរថាទៅណាអនន្តយើងទៅលិចយកជាបើទៅលិចគេជេរទៀតទៅជើងជាបើទៅជើងគេជេរទៀតទៅកើតគេជេរទៀតទៅត្បូងជាបើត្បូងគេជេរទៀតអឺមិនដឹងទៅណាបានព្រះអង្គប្រាប់ថាម៉េចមនាលអនន្តអ្នកនៅស្ងៀមទៅយូរបំផុតមួយអាទិត្យនឹងវាស្ងប់ហើយពួកបានអីជេរទេបើជេរគេអត់តតែបើសិនជាតវិញយូរមើលខ្សែដឹងហើយណាតែវាដាច់ត្រឹមហ្នឹងវាអស់ហើយតែបើត
vèn ăn mát lọp hát bật đáo cái mày bê toát kế nó toát mặt trơn mặt tầm hơn á và sân bất kỳ ruộng chộp nâng đáy kế ọt ọt cầm lăng này tụ bay toát mình trâu trâu tại đáy kế ọt ọt cầm lăng này tại bộ toát phang cái kịch phân mà vâng trong vâng luôn này chứ ọt cầm lăng người tâm cho luôn này nữa xa mơ tất tụ vinh toát cho mặt tầm hơn mơ toát cho mặt tầm hơn hót trên toát đông báo á nâng bác bác đó mà nó để anh sở lành mùi tiết cầm bông vì chạy tam ca lên nâng á tây đặc cá ba chợ bón nè cuột bán biệt biến đo mà nó để anh rõ lánh cầm bông biệt biến để mà nó anh rõ lánh nâng biệt biến mà nó để anh rõ lành bay tiệt nâng ưu tiên hoa ta cầm bông sọp nè nè hay trâu kế tao cầm trô nè nồng ưu tiên hoa ta thamá cầm bông ta sọp mà nó mà nè nè sợ trâu xin sạch hoa chiêm dù môi thamá nè ấy sao ta công tí tôi quan tro khăn năng oai vay à thàm à, mình sắp trâm cọt năng hề, sắp từng công tí đi, giờ lẽ, lòn chăng à, khởi nhé, mình nuôi để cao tôi chỉ bạ chỉ búa đời sàn chăng à, mền ọt, mền ọt, lương đang ọt chỉ ba hong trường cả, chế tam cái đâu, ọt xuôi chỉ ba tê, ấy cái này nát để thay vì ai sọc nó không sùng cung cá ớt mền đấy. Nâng bàn cầm buôn này chạy tam ca mũi to luôn mũi tiết chìm phu bọc cô để dân sờ lánh kỵ biệt biến chạy tam ca bay bay mũi tiết kỵ thôi lõ chìm phu là na để dân sọp ở tây tạ cá ba chợ bón là na cướp cầm buôn nâng mũi tiết ấp bẹ quan chìm mũi là na tầng ạ chặt ấp sọc luôn ai nâng đầm hoàng nâu nâu thôi nhá mẹ rắm thôi nhá miền đấy đại chăng ấy tè du pe đôi thà thưa ca nghe với một người hơi nhận nhôm đê nó du du tao hạ đốt cùn chôn chôn không ngả cùn chôn tu nhân tiết đập thua sao nó ngáp tại sờ rê tao bị chết tại chlong po cho chlong po lắm khấn tiết khi nghe nghe khấn á nghe khấn á nghe ấy nghe ấy à lâu dân khơi hai bao vì hơi thắm mấy bàn chẳng riêng tiền oan ní nè cứ sắp tay chỉ ạ cả tệ tê ạ cả tệ tầng ọt ạ cả tệ pra tầm mách pra thá viên mình mên chia kia tệ nâng mách cứ chia đầm ná rộp bọt nè ná đầm ná rộp bọt nè pra đầm ná rộp bọt nè miên bánh nha thế nhé à lớp mơ mơ nấu phê đầy dương khăn chùm phu nè ná để biệt biên dương ta khả nạ nâng trâu đấy chia tô xa cơ tệ thế nhé chia tô xa cơ tệ đấy lùng yên rút sọp sọp thà này anh biết biến anh thế nhỉ tại bắt đầu biết biến kê này này nó ớt chè khăn ấy tôi đập bạc luôn anh thỏa mặt bán nhiều vào rồi mền mền nè bắt thà tục biết biến kê tôi ở na rồi có biết biến là na để dân sọp phong ừ xả thụ xả thụ xả thụ mền ớt khinh nưng ấy khinh nưng ấy sống mục mình đấy, tại bộ bài lực luôn anh phải mấy, nhiều ấy, nhiều, ạ à, tệ, ba này dây ở clay tí tiệt, ở ở rướng á, tham mau bị ấy, tham mau bị xịt cái đấy bỏ cằn, nè, mau bị miên xịt cái đấy bỏ cằn, mấy bài bị miên xịt đấy bỏ cằn, tham mau bị nâu miên bị cha tệ sầm co tham miên khuôn anh, thế nhé. Ấy cho mấy bạn dùng con tham biên là anh nắng tham mau bị một hạ từ ạ vị chia thì nhớ khi vào chung cho nó không ạ vị chia đấy cho nó không sạch đây nắng đầm bay của mà sạch đây và can nắng trán của ông của điên vì khỏi cận mạch chung cá của vô tô sẽ chạy thua pết với của bạn ông lơ của tì hòn trẻ nấu bê nắng của ông cung chỉ muối bị khỏi càng lái hãy khơi bờ rong mà nhé công cung té bao sầm rám vô tụ đột cô sầm rám đột cột chọn của mồ chọn của mồ tới đập chảo bằng su bị khọt tiếng lái thả mà nếu bị khọt tiếng lái ta nẹt tiếng lái sầm con đôi mà đạch đá nấu bế đài sầm rám nó trừ cái bò cay trở lót vô từ chảo vô từ đập chảo ta nẹt miên thấy miên tui bò rầm thả ô anh vì nè hơi anh sạp sồn hơi anh trù rôn tục hơi nấu bế để khơi chân đấy ắt đi, bằng số ta,
hết ấy ban chuyện nè mình cái đầu cọ hại bị cọ chay tha máu pi sầm rám mình bên chiếc nhom bẹ ong có nhớ nghe nhớ nhớ máu pi sầm rám mình bên chiếc nhom bẹ ong bà con mình nới nón phóng sầm rám nâng đài chẳng ắt miến xịt đấy bọc cánh huống hay rứ có khăn crowd clash pay rồi thốt ấy tế ắt đấy chẳng ban bọn bình vô tại một đoàn tư thà trừ hái bị khó hết đài nè mình prui bà rõm, mình khăn kraut nâng bò rõ đạt bò trò lọc xâm rạm nâng vô từ cháu. Pi prua, nẹ mình bàn bà canh thà xâm rạm nâng chia rõ bò ánh rứa có chìa khuôn anh. Giang nà mình, rụp, vệ tình nế, sanh nhá, sân thả, vệ nhiên. Chia bà rõ tàu, chia rõ bò tử tế, chia rõ bò đọt tì. Cá ná bà nẹ khơn chìa bà thà, rụp chia rõ bò đọt tì, mình men chia rõ bò khuôn. Vệ tình nế, sở nhà ca tròn trăm rương tầng ọc Sơn kha tầng ọc Chất tầng ọc ní Chia rộp bọc tự tế Chia rộp bọc đọt tế bị khí nế Đói lê hợp bọn nơi xịt đầy bọc canh thả rút Vệ tình nế sở nhà sơn kha nâng vệ chìa khuôn anh hói Nẹ rộng mến, mình khá đau cỏ hái Đô chì nẹ khơn Kỳ bọc xâm rạm chân Nước bên nà nà mô bạc bọc nà chê ấy Vệ ọt khá đau cả hai Đô nẹ khơn kỳ bọc xâm rạm hay mình khá đau cả hai đôi khí con ta đã nẹt cái đầu cái hái mau bị nẹt chở lom thà rút với tên nẹt nhà sòng thà ní vía chỉ anh vía chỉ khuôn được bọn anh hái cất thà kế bạc bọn anh hơi nhạt giờ lấy nhớ con ta bật tiếng office thật thiệt à thật thiệt dừng chạy chạy đại thật thiệt mui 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 chia anatta thiệt chia thiệt anatta việc con khóc liền tích đấy nếu không tham mà chia thẳng cái đầu nấc miên thiệt pram thiệt đấy, thiệt tức, thiệt lớn, thiệt chó, à cả sự thiệt. Tại thiệt hàng khăn ông để dân nó ruột ní. Đấy, tức, lớn, chó, à cả sự thiệt, vinh nhiên là thiệt. Anh đang dân chụp kết bị chết là sắc kết ấy, anh đang dân tập bị đường thông thông ấy nè. Đại bọn sẵn đánh thang, nơi khăn ông ruột riêng cái chỉ vượt dân ruột nâu ní. Mình thấy bắt đất. Đấy, tức, lớn, chó, à cả sự thiệt, vinh nhiên là thiệt. Rồi bỏ khăn cái khả bị khuôn dân, khóa ta vinh nhiên là thiệt mùi vậy. Khoa tay vì nhiên là thiệt mùi tệ đọt tay vì nhiên trên máu vì mình khóc ông phí rồi bọc hàng cả ở này vô tụ đọt này vô tụ sấy vô tử mơ mơ nhớ nhốm khơi không mau chạy này vô tụ đọt này vô tụ chắc này vô tụ xét vô tụ cái chém ấy vô tụ mất bà rút nó với mình chứ với mình chứ ấy tha với ọt thiệt bạc căn hình nhé ọt thiệt bạc căn nó phải nông năng ai nâng chân chân đau việc chết tật đau cả hai nâng mong pi anh nâng việc thông nhiều lẽ chết tật cứ theo kiểu pa pol anh nâng chân hay anh hỏi ngay nâng cổ phung tại cha tư đang to ba mùi nẹt ná nè nhìn nhiều mà bây giờ đã click đây đôi khuôn anh bạn chỉ cái đôi khuôn anh nhá ọt lư thật đằng sửa tiền nẹt ná đấy mày đấy hay lô kia chi một bọc một tích tiền đằng ấy đang bắt bạn đôi khi này đấy, bạn là hay mua là hay khóc nên tít bạn đang ảnh, mền ớt, đôi cha chân, nhìn nhau xem là chồng cha hay họ ngày, chồng ở công ty chồng cha họ, họ thế, từng ớt khi này nữa, ôtia họ tham miên thanh nam, sầm rẽ xa vây, sầm rót mình sầm rót cầm dây cứ tha, rẽ xa vây ở biển miên cầm lăng đôi, ở dụ mà phê nữa, nong mặc khé, trâu lên mặc đòn, mặc crop, pi rồi đờ la. Bạn là lên tôi cầm lăng nâng nó phân là hốt đó là dụ 80 lê bê lê bê cũng tha pi rồi mê nè thay chương nâng cổ prăng nè mê nè nâng à nưa là nè hà rô á bạn này to su bà nè rương nắng à tê chào phất bạc quát sạch trâu phất bạc quát á mê tổng ọ sất tả nông nông khuôn đằng ọ bần dương chết ta về mê à lâu mía từng trăm nơi nà lâu dừng mờ mía từng trăm đâu khăn cào ta mùi vậy tê bột bột tầm mía tê bột tầm mía nó đâu tham quá đó đang một bà nhớ nghe rồi thằng ấy mía để tao sừng cướp dân miền tập buồn này miền ấy khăn thẹo mía ní chỉ vật dân nước mía rồi về từ nay thì nhà sang khai vì nhiên ní cùng phong tái tuần triền dân ở dân của bà họ ngay nè thấy nhé chư ấy chư rụp nằng hơi nhát nắng khăn thẹo mía cái lai sầm mì ở nơi nào mấy cái lai kia thế cái lai dương
lúc cái chê dương vì chưa cả khăn rồi bao nhiêu đã tới bánh té à chất khăn rồi bao nhiêu đã tới để chê dương nó ngắt ban mà rồng khăn to lệ à chất khăn bao dương ấy đã thua ở dương để ở lụ mình men chất khăn nè đã tới mò thua ở dương để mình lụ để cứ chất trom mình ban rồi bao dương thua ở dương để ở lụ khơi nhé khơi kỳ lại không chết đấy nhìn nhóm khơi kỳ lại không chết đấy rương rau từng oh đai về một đo chỉ vật dương nè vì tay thì chọn cắt tam ai dạ tận nè tam thì chia tam phne tam chấm bao tam đát tam cai tam chật vì ở ban non sực đây sóc rứ sực đây tục nâng máu bốc đam trung dương toàn tam ở đó này sầm lấy nhà lót thường thì chia rúp ở lót thường phne thế nhé vì mình đã đo bài đồn dương nè ở đây tại ở miền sơn tây rồi ven bờ giáp vì một bài đồn nâng có từ lông tô mang mỏ mền đấy xà một đấy ra một đấy nè cái chạm tới chinh chúa mau bị miên chùa nhân nhôm tôi chỉ cần bên là hong xây mà chơi nhảy tới chùa nâng pro tới cái cây hót anh nâng với chơi phải chạy mũi thế tại thiệt vật mau bị miên chùa lỡ tôi chỉ cần đông tung mà bạn cái chỗ ăn bơ lắm mày nói anh lúc chơi cái chỗ nhưng tôi chỉ cần đánh đông tung mà mày mau chùa ăn màu chúa được chiêm đầy bảo sân bờ nẹ chìa tức nực nông chân năng rồi bỏ kế kế bất chìa ách đốt ôi nẹ cả đạo bàn tại bờ nẹ chìa tức nực nông sát nông tình lễ nông sở mốt không biết nẹ nẹ đốt nẹ ôi cả đạo bàn tê dơ lệ nhìn chân kị đốt mất chê tạc đáu nhìn nhông chìa tức nực nông ấy tức nó không chân năng lưu cho khán kê sẹt mên ớt đọc bê phu tớ đồ dương lốt cho cho tớ cái sao cái hạt đầy ớ chục chì tế ba cái đọt màu dương chỉ tức nó không sạc không tự lế ná nẹ đại chú cứ nẹ đọt năng ảnh bố viên mình đang gọi anh thấu đọt vô tớ đọt xùm mốt ôi chè xùm mốt chè chè chẳng hãy bán chì bỏ ông ôi dương riêng chìm ra ơn tức chật ôi bê tự lê cả na tức chất căn tay tôi lấy căn tay thông đôi chia sầm một đôi chia tình lễ nè anh đốt mình chạy tê nhớ nè lồng bạc cứ nè anh dướng có mình chọn ơi nè anh lồng bạc đây tay thơm mới cho bà chọn đốt hỏi tay tức nâng mình cái đầu tê nhìn nhổm tôi tiếp tức sầm một mình nâng tay tro chị nè chọn cục lương phần nào cả đòi đã tới lột chân lắm nè đây nơi hot cứ nè đốt nô anh bởi nhận nhóm sầm lăng ở khu hình chân tới chứ khơi nhẹ để tam đập nhận nhóm anh nhâm mỏng con ta với đời dương ở ban kết bị cha nát ở từ cái ban tích anh nâng chân mau mỏng anh nâng tập rít chân mau mỏng nó đứt chở khu thằng này chẳng hết đấy nâng hay đây chở lọt tọt tốn ai lớn nhẹ nát để cái chơi cho anh chơi phải sáng mai sáng phút nhận nhóm à cao sẽ cạ priem á chế phổ phốt hay có tư riêng nâng đang có riêng vị trí ấy cứ riêng vị trí chế có riêng vị trí chế có thá có uất có thá công tha lời mà nụ xà mạnh xông bấy tay xò xò khươn đại ọt miên vị nhiên á tạc ca nó dương chế hay có uất chứ ạ hay bởi chế xò xò lần nhô hướng ấy một khẳng nhận nhô hay phí nẹ bong phô ôn có sất tạc là thị priêm ấy hay đòi phê rửa nó vừa bên chân ngay mà sừng cọt sừng khai tới tha phê là thuê chuyện đây chỉ bong rồi bọc quạt nó vì muốn sọp vào phút này bắt đại tư à con đầm miên phê mũi trong tục tranh võng phần mình tranh phía chừng ngay tục toa nó tục đó lược về tệ thả ta bọc cô sầm lạp ở vấy đây chỉ sọc bọc cô sầm lạp ở vấy mình cả tục nè hãy cọt đại chùm lời hơi xa chứ chinh mô trọ nào có tròn cây của bút đấy bởi tha mình xâm lập ấy tế nhưng có cho tha xấy lo xấy ớt mình xâm lập xích đẹp có không luôn chứ nế hay rồi có tha bọn chơi tha xâm lập bộ cô ná để chi sở trâu bỏ dương mà nữ hạ cọ để dương xót ý xa xa ấy nó xâm lập nó biết biên chứ có phải cao chùm lời hơi xa đừng bọn chơi mấy tế bằng lại thế mình yêu priem bốc cốt sầm lạp tai sẽ cái đây cào khăn nó không chặt bán chốt cả tục hời hai đồng minh đi chỉ sọc
เวียปากกอดกระปงคังบ่อองกระปงตะกราวต่อลูนนะลูนตะทายกุมเอาปะบาปะอองให้จุบบาดจึงบ่อองตีทับบ่อองเอาตรงแม่ตู้บงกุมเวดได้มันซอกซอกปลุกตะคังบ่อองนั่งไงเอ้ยยังจังแบนเกษตรเจ้ทำไมจะตามเกดีซื้อเมียนสตรีเจ็บบันดิษประสาเชียงเมียนมัดเจ็บบกกลเปลี่ยนเอ้ยทำไมประทายมเตะหาบันเนี่ยชโลจิมวยบันดิษโจชลุดอยตรังโจลอยกัดชลุดอยตรังปีพรัวบันดิตปิดอัดเมียนจิตละวิญญ์บ่าวบันดิตปิดอัดเมียนจิตละวิญญ์เตะเนี่ยโจกันเตจิตเนี่ยนังสรุจิตโดยอัมปูจังบ้านเนี่ยเจอัมปูไปจังไงเนี่ยมันสกอรุจิตอัมปูเตะแต่บันเนี่ยขังอัมปูเนี่ยตุขังกับเกมปูโดยสิ่งใดขังระบาดเนี่ยประกอบเชื้อดังทารุจิตอัมปูนั่งเหม็นจิตอย่างไหนแต่บ่เจ็บปูไปจำง่ายโดยกรณ์แต่สมานท่าปูนึกว่ามันละอ่อนเรียงเจโอเวียดเมนใส่เต้เน็ตนึงเจระเบียบนี่อ๋อมวยจีวัดก้อนมันได้สกอลรูจิตอัมปูนึงได้นึงจังจิมวยเน็ตปลายเปิดประกอบจังโดยเนี้ยโดยเจ็บปวดจังบนเน็ตปั้นปั้นสมานปีกลายเมื่อต่ำลงปีกลายให้เจ็บปองตึ้งเน็ตบังการแต่บาดล้วนไอ้แต่บ่ตะจังเจ็บปองตึ้งเจ็บต่อตึ้งขวานบ้าเยอะเลยนึงไงท่านเนี้ยเพื่อจะเพื่อเจ๊ไปจังไงอัดไปยาวเตะตัวตัวเจ๊ป้องตัวหมดโดยตัวคำปูจังกลุ่มติดปูจ๋อจับตัวคำนั้นดังเอายักษ์เชียร์ตายมันต้อเคยเนี้ยปอนกวาดเรียนปีเจยังยันโยมาเรื่องคังนั้นมาเลิกไอ้ทำไม่มาเป็นคังแล้วยังกลุ่มกึศท่าเธอไม่อยากบัดคังยังรู้อ่อยเคยพบในการคังดึกเปรตยังมุ่นดังเธอไม่เชียร์มาจมือนั่งอ่อยเชียร์ถ้าตาอาจจะงื้อนั่งเวมอปีนั้นบางเกิดรูปเกิดรถนำเคยกอดโนจูปปุ๊ดกอดคังเมนเทนนะพี่ผัวกอดเจ้าปองท้าปองลวงโลมปอบใบปอบบัวปอบช็อกปอบโจ๊บองกอดตุบบัวผัวปีมุนกอดกันลัทธิเปรียมหรอคังหมองจูปองตะจูมตุลมกเนียยังบาดยุตเนียกะกอดเจมาตะเจปองอันยิ้มยินยมก้นเจ้าปปุ๊ดเห็นเธอตามปองอะบ่มบานตังอ้อยบานตีตึเรียนการปิการเรียนแล้วยังเมื่อเจนี่ยเนี่ยคลั่งกี่อุดทับปากไก่ยิ้มปากไก่สังกัดสังกันเนี่ยไอ้คลั่งไม่ยังเตะมันจังไงปปุตท่านเนี่ยนักเนี่ยครูนไอ้ตุ๊บสิกได้กราวครูนไอ้บานเติบคลั่งเติบมนุษย์ภาษาไอ้เลยก็ตัวเจปองเจปรามโรยเกียร์ท้าเจฮอตอหลิงจำแนกเจตังอ๋อเจอหลิงให้ปองนู้ตายหนูยมไม่ยมดื้อนั่นอ่ะยมดื้อมวยเตี้ยวิญญาณอย่างยมดื้อดื้อนะน่ะยมดื้อทางขนมเวกระได้ตายเพียบอย่างยมระบบปองนั้นดอยเคยท่าอ๋อสัตว์โลกงงนะละงงนะละงงนะอันนัดมองอันนัดโกนเจ้าตาถากวดไอ้ละงงนะน่ะอย่างยมขนมในจักปุ๋เมนยังยมดื้อเนี่ยนะครับยมดื้อยมโยตายไม่คลาฮะฝึกหุ่นไอ้โดยเจี๋ยโดยคืออัดคังยังปั่นคังขนมเวกได้เปิลจอบจังตื้อปองซัวไม่ให้เปรียมให้ปรามโรยเกียร์ท้ามาเกียร์ท้าสามสิบปีมัดยังยมเบิกโบกแมนเจ้ตาเงียบยมได้องคุยอ้อยกิจบานมือเมาหนึ่งได้อ้อยกิจมุนบานมาเพย์มัดโดยมันตอหนึ่งเท่นะนึ่งเท่นะจังเมื่อกำรัดจัดเยื่องเต้าตาจะตึกนกนงชนังระบอกี้หรือก็ตึกนกนงสมบทตึกนงชนังบอกี้ตึกนั่งตึกติดติดบันดบปัชิวชิวตึกนั่งติดติดนะแต่บัดตึกนั่งเป็นชนังยูนเด็กอันนั้นก็บุญดอกนาตีได้มาแบบปุ๊บนะแต่ตึกนงชนังติดติดนะติดติดแล้วฮะกระดานะดอกเปลบองซูมันเอลเปรียมให้เจ้าบ่เปรียมเองกายจังอ่ะเมียนได้เมียนพิวนาเฮียนตัวเล็งเตะได้บ่กายมั่งบ้านบองทาบ้านเปรียมทาท่านได้พิมเจตบองไอ้นะมึดเพะพิมเมียนได้เจนะเน่เคยไปอากาศเตะไอ้บ้านบองสู้ต่อเตะทามันเอลเปรียมเจ้าบ่เมียนพิวตัวเล็งเตะจังนะตาเปรียมตาเมียนมาหอบอาหารพลายเชิญนมจมไงดำใบตัวพิวเตถ้าเห็นเฟิร์มมาจากเตะเขาตะเฟิร์นจังหอย
ไอ้บางสูตรถามันเอลเปรียมชอบแบบนิ้วตื่นนั่งกี่ตื่นแต่ไปสาหายทำไมให้ชายด้วยชายเป็นปูฮะตาเปรียมโยพลายเชื้อหรือก็มโหบาฮานั่งตื่นหน้าอ้าวบักเกมันตัวเตี้ยชมตกตัวเตี้ยครูนไอ้ตื่นมันเอลเปรียมโดยเนี้ยได้เนี้ยเจตถากฏดอยกึศท้าจ้องบรรจุหลับเปียเจนึกมกนงตถากฏอ้อยตถากฏชื่อจับแต่ตถากฏชายหายดอยไปแตะหนึ่งป่าเมาเจใช่โดยไปเตะนังปามาเจ็ดโดยสิกได้ตรวจเจ็ดเปียเจรบบเนี่ยอับบานชลองจูขนงเจ็ดตัดหากุดเตะยังเปียเจรบบเนี่ยเวียกงดาวแต่จัดเนี่ยเตะโยลทำไมยังบอยโยเจ้าไอ้กุมต่อเฉินไปโยเล่บอยโยเจ้าไอ้กุมต่อเฉินไปเราไปยังเปรียมนังเหม็นตอนโยกาไปได้นะโยทางเยอะสมณะโกดอมยีมบรัวถือด้วยไอ้ทำเถื่อนนะปนตามปนกระดาวคำขนมอิดกุกเนี่ยทายปองจังเว้นทีนะเนี่ยทายปองจังปองท้าตะท้ากวดมันตัวตัวปีอรบเนี่ยเต๋ดูชนะกงดาวนู้มันบานเชตตะท้ากวดเต๋เวเชตแต่ขนมจัดอรบเปรียมไอ้ไอ้กวดยีอันยีเกินตัวเต๋ยีปจอนตัวเต๋ตายะสมณะโกดอมยีเปียถือโดยสับบรอปันมือขังขนมเอากระดาษกับคุกอันนี้ทานยังเตี้ยนะยังบันเปียมวยกีธามนุยืงตุ๊บใบคอมเพลออยังใบกระดอยแต่บตุสนะระบกเกเกิดทายยืงอักระหายกาบสไลระบกยืงเวียตรำตายจิกาบซานึกขนมจัดบกเกปนหรออุตเตห์ยันยมโยจะล้อมแนมอันเนี้ยอุตเตปได้ปุ่นจ้ะปได้ปุ่นอากาโยจะล้อมเนี้ยนะอุตเตห์คเนกรันตูแซตื่นในนู้ลุ่โดเถื่อนเหมือนยิ้มอย่างเงี้ยดักคิวไอ้นั่งปะได้คลาสจอดประกันมองแต่การนำเมียนจับสังไซจอดประกันให้ปปุ่นเบาสไลคือเจ้าทับปปุ่นนักดอกสาให้เยอะเลยนั่นไงการในยี่ละอ้อการเบาสไลดอกเบาเยอะคือกิจจับตุกท่าจิการดอกสาต่างอ้อมวยตีดเกินเยอะงุนติดท่าการน้าเกลังตุกจับยืนหายการน้าเกตุกยืนจะมันหัวกระหายร้องสิกได้ละอ้อระบายยืนใครจะลืมหมดต่างวิเลงก็อบสมแบบเกย์ให้บ้านเปรตสมัยสามปศปองสมนายโทจราจะมวยนึงอาเกาสกะเปรียมนึงท้าบกกลด้านบ้านกำจัดบังในสิกได้อากระขนมจัดอหายโดยจีเรียกเกตโตสะโมหะจีดามเติร์กบ้านกำจัดบังดัชสละหายตาสิกได้ขังกราดเมียนมาปีหน้าบกกลได้ชนะครูนไอบกกลได้นึกมันนึกน้องอำนาจในกิเลสตาเมียนสิกได้ขังกราดมาปีหน้าหายขังกราดดำไปอย่างไรสู่ใจตัวเองเปรียบโดยจิตตึกได้ทนาสะอาดหายจังตาตึกนุ่มหนึ่งไอละอ๊อกได้สาเกโกได้รูอดตึกได้เวทนาสะอาดหายนะตาเวียไอ้ละอ๊อกได้สาเกโกได้รูอัดอัดเต้ยังบ้าเกโกไอ้ตึกนั่งละอ๊อกวิเมียนแต่หดคลุนอัดอ๋อมเบอร์บัสันบัตึกนั่งเวทลาติปีขังเลื้อขังกรอมก็ก้อโกต้อละอ๊อกโดยเนี่ยละละอ๊อกแต่เปี้ยสำได้รักเปี้ยปีขังกระไรแต่อัดจัดนั่งบันบานอบรมจั่งติโตโลดอันนั้นเมียนได้ทับบ่มนองได้เกโกนั่งบานสมัยจะเมียนนะยลยินยอมแล้วทำไมเนี่ยยิ่งให้เด็กน้องไปขังนั่งอ้อให้แต่ปนักไอ้ขัดน้องไปขังปนักไอ้ตามจริงปีอันนั่งหนึ่งอันนั่งแต่เราอันขังไอ้หนึ่งอ้ออันบันอ้อขังเยอะเลยนั่งอันหนึ่งอันอ้ออันอ้อขังอ่ะโดยอุติหอขังตามจริงท่าบ้าเคยนึกปัญจขันนี่วิจิตรเทียดไอ้เว็บเมนอันได้กาชีเยี่ยมระบาดเนี่ยตัดเต้ยโดยยังเคยตกปักสมรามดึกเนียนจังแน่